aldaw, kaya't kung ay binglay kin ka iti maysa na patag-unay abanag iti pamati iti Kristiyano. Ti panakaisalakan manipod basol. Mabalin masaludsod mo, anya kadi iti kaipapananday ta. Kasto iti panangipada. Ti panakaisalakan ket kasla panagrugimanan. Gundaway daytoy amang pasaya at iti relasyon tayo ti Dios ken abiyag anapnguan namnama ken panggep. Iti lubong mabalin a narigat ken nakaal-alingasaw ti panakawat iti panakaisalakan ket mabalin amang balbaliw ti panangkita tayo iti bagbagi tayo ken ti masakbayan tayo. Isu nga kitaan tayo dagiti pito a napateg a rason no apay napateg unay ti panakaisalakan. Umuna, panakikapya iti Dios. Isalakan ti Dios dagiti tattao tapno agsubli ti naimbag a panagkakadwa tayo kenkuana. Kasla addarang tay a mangyasideg kada tayo iti Dios. Kuna ti Roma 5:10 tano idi kabusor da tayo ket nakikapya kadata babaen ti ipapatay ti anak na at adda may salakan tayo babaen ti panagbiag na. Ti may kadwa nawaya-wayaan ti pannakadusa. No may salakan tayo ibilang ti Dios a nalinteg tayo. Saanen a madusa dagiti namati gapu kadagiti basbasol da. Kuna iti Roma 8:1 ngarod, awan itan di pannakaukom kadagiti adda ken Kristo Jesus. Iti may katlo, panagbalbaliw ti biag. Ti pannakaisalakan ket mangyeg iti dakkel a panagbaliw iti biag ti tao. Kasla baro a parswa ti tao. Kuna iti may kadwa a Korinto 5:17 ngarod, no adda ti tao ken Kristo baro a parswa isuna. Napukawen dagiti daan a banbanag adtoy nagbalinda a baro. Iti may kaupat, biag nga agnanayon. Ti kapatgan nga ipaay ti pannakaisalakan ket ti biag nga agnanayon. Addaan iti namnama dagiti namati ure kalpasan ti ipapatay. Kuna ti Juan 3:16 takas talaunay ti panagayat ti Dios iti lubong. Nainted na ti bugbugtong nga anak na tapno siya sinuman a mamati kenkuana saan a mapukaw no diket maadaan ti biag nga agnanayon. Iti may kalima, pannakaispal manipod iti dakes. Ti pannakaisalakan ket mangsalaknib kada tayo manipod kadagiti dakes a banbanag. Mabalin asarantaen dagiti namati ti sulisog ken dakes. Kuna ti Kolosas 1:13-14 inispal na tayo manipod iti pannakabalin ti sipnget ket inyakar na tayo iti pagarian ti anak na nga ay ayaten na. Ababaen kenkuana addaan tayo ti pannakasubot ti pannakapakawan dagiti basbasol. May kainem, pannakaala kas anak ti Dios. Babaen ti pannakaisalakan maibilang tayo nga anak ti Dios. Kasla kameng tayon iti pamilya ti Dios. Kuna ti Roma 8:15 kasanyo nga inawat ti Espiritu ti pannakatagubo tapno agbuteng kayo manen. Ngem inawat yu ti Espiritu ti pannakaala kas anak. Ababaen kenkuana ipukkaw tayo Abba, Ama. Ken iti may kapito pannakapasanto. Ti pannakaisalakan ket mangrugi ti proseso ti pannakapasanto. At ti kaipapanan na ket ti panagbalin a nasantuan. Agtultuloy daytoy a panagbalbaliw tapno agbalin akas iti Dios. Kuna ti umuna Korinto 1:30 ngem gapu kenkuana adda kayo ken Kristo Jesus a nagbalin para kada tayo asirib manipod iti Dios. Kinalinteg ken kinasanto ken pannakasubot. Ti kinapudnona ti pannakaisalakan ket mangted ti kumpleto a solusyon dagiti problema ti tao. Agraman dagiti agdama ken agnanayon a bunga ti basol. Kakabsat, nangegyo itan dagiti pito a napateg a rason no apay a napateg iti pannakaisalakan. Ngem saan laeng a pannakaammo daytoy. Daytoy ket awag para iti panagbalbaliw. Iti daytoy nga aldaw, kariten kayo asipapasnet nga usigen yento ti bukod yu abiyag. Adda kadi kada kayo ti pudno a pannakaisalakan. Marikriknayon kadi dagitoy a bendisyon iti inaldaw a panabiyag yu. No saan pay anya ti sangwen nga addang a masapul nga aramiden yu tapno maawat yu daytoy napateg a sagot ti Dios. Ken no adda kada kayo daytoy a pannakaisalakan kasano nga maibura yu daytoy kadagiti sabsabali. Laglagipen yu at ti pannakaisalakan ket saan laeng a para kada tayo. Ngem tapno agbalin tayo met asilaw ken asin iti daytoy a lubong. Iti panangpakita tayo iti ayat ken asi iti Dios mabalin tayo a tulungan dagiti sabsabali amang birok met iti daytoy napateg a sagot ti pannakaisalakan.